balong kay di bagat. Balong, agsingsingpet ka kanayon ay wanam ni mamam. Wen? Well pa. Si putam, baka agpaarem. Well pa. Nemno adda agpasyar, saan lakit di amam martek, pastrakem. Well pa. Naawatam metlaeng balong, Well pa. agpaiso. Well pa. Sige nga Roden, baka madit malasat datoy anasakitan. Mawawak launay. Ay amok ti agas nan. Anya? A few minutes later. Papa, adito yen. Yeah! Thank you, balong ko. Very good. A few minutes later. Nay, lakay. Bantayan dito ubing kay nakdiit dumatang tinta. Apay sa bali raman na. Onin, ayan naman day paint thinner dito yan. Ilay ayaw mo man nga tanan niya. Nangipanam ka day paint thinner. Ngayon gagil ko itibote ti Jin. Ininom ni Papa. Nagmadin na batibat. Kaano ay malpas dito yung korban.